So start off with an empty Houdini scene. And so now what we can do is let's make a grid and a sphere like we did before and see if you guys are using a SOP create node. So you'll notice if you hit tab and grid like you would in object space, when you're in Solaris, it creates a SOP create node for you that has a grid inside. ソラリスの中でターブからグリッドとやるとですね、SOPクリエイトノードができて、その中にグリッドを作ってくれるわけです。And then after that, we're going to create a sphere too. But instead of dropping down a sphere with the tool, we want to use a SOP create node. You just chain that up under your grid and name the grid ground. And the sphere, name sphere. SOPクリエイトを作って、スフィアを中に作る。And then dive into the sphere, the SOP create node that you called sphere, and just make a sphere inside of that. で、中にスフィアをまずジオメトリーというか、SOPレベルで作ります。And make it a polygon. で、これポリゴンにします。So now let's add a material library again. で、もう一回ステージの方へ戻って、マテリアルライブラリの動物作成します。Let's see if you remember how to create materials and assign them to these objects. ここでマテリアルの作成とアサインをやります。And once you're done with that, put down a USD ROP. Let's save our Houdini file. And then in the output file field of your USD ROP, let's click on that, go to our HIP directory, and anywhere you want, save out this USD file and call it layout. Once you set that path, then just hit save to disk. So once you've saved that to disk, we're going to leave this network here, but we're not going to use it anymore. So let's just move over to the side and drop down a sublayer node. Did everyone get their USD layout file written out? 今 USD のレイアウトファイルを各 USD ロップというのを追加して名前つけて So now let's drop down a new sublayer node. 今サブレイヤーノードというのを一つ追加しまして And let's load in that USD file we've just written out. でここでUSD 書いた USD ファイルを読んできます。So now you should see that same structure, that same layout that you just built. そうすると今書いてきたものと同じものがステージマネージャーに読まれているはずです。ステージマネージャーじゃないまたサービス C グラフに出ているはずです。So now what we want to do, we want to add an effects layer to this. これにエフェクトを加えたいとします。So let's drop down a SOP modify node. SOP modify node を作りまして、つなげる。And you can call it sphere effects. Sphere effects などの名前があります。And so in the primitive path at the top, let's click on the little arrow next to it. 右の端にある矢印のアイコンをクリックして、go to our scene graph and click on sphere and hit enter. マシングラフでスフィアをクリックしてエンターキーをします。If it doesn't work, you can just drag sphere over from the scene graph. Also, too, let's say where it says unpack USD primitives to polygons, let's check that. 今のところは USD プリミティブとポリゴンというのをオンにしました。And then dive inside. 中に入ります。So now, let's put down an RBD material fracture node. Make sure it's before the output node. Now, you'll notice here, since we're in a SOP modify, we do have those ghosting capabilities since we started in LOPs. ここにあるビューポートの上にあるゴーストの機能がここロ
から始まってソップに行ったから使える。So let's hide other objects so we only see our sphere. で、ハイドをアダオブジェクトにしてスフィアだけを見えるようにしまして。And let's, after that RBD material fracture node, let's put down an RBD bullet solver. RBD ブレッドソルバーを追加します。And on the RBD bullet solver, let's go to ground and turn on ground plane. 今やったように、パウグラウンドプレインをオンにしてグラウンドプレインというのをつけに設定しました。Let's change our frame range to 48 so we're not cooking too much. 最終フレームを今48にしまして、Let's play that. そうするとこんな感じです。So once you have your sphere breaking up, go back up into LOPs. スフィア一つ壊れたら、ソラリスのレベルに戻ってきて、And click on your SOP modify node should be selected. で、SOP modify ノードが選択されています。されている状態にしてください。And in your scene graph, click on sphere. スフィアをですね、シーグラフで選択して、And then if you click on the layer stack, で右の方でレイヤースタックというタブに行くと、you'll see that there's 2 layers instead of just 1. そうするとレイヤーが2つあるのがわかります。So with sphere selected, if you click on just layout and display just from the layout, it goes back to only 1 layer. で、これでレイヤーのスフィア選択した状態で、ネットワークビューでレイアウトを選択すると、レイヤーが1つになるのがわかります。And then when you go back to the sphere specs, you'll see that there's 2 layers in the layer stack. で、今度スフィアエフェクトを選択すれば、C グラフでスフィア選択したときに、2レイヤーがあるのがわかります。So the point of this is to show you that you have, the effects were brought in as a second layer. In fact, if you click on your scene graph layers panel, 今出ているシーングラフレイヤーパネルというところを表示すれば、and let's scroll through to where there's some breakage. で、壊れているところまでちょっと時間進めて、And if I mute that layer, you see we have some, ミュートしたらミュートをするはずだと。yeah. So this just shows you how easy it is to bring objects into SOPs with a SOP modify, you can do some destruction on it, and then bring it back out into Solaris. で、このような要領で、何か C にエフェクトを持ってきて、それに対してエフェクトを加えて、エフェクトを加えるようにしていく方法です。今やったようにレイヤーのミュートを押したら、エフェクトが消えて、オンにしたら、ミュートをオンにしたら、すぐエフェクトが消えて、それでミュートをオフにすれば、エフェクトが戻ってくるということになります。Let's start a new Houdini file again when you're ready. で、もう一回ちょっと別のことを次にやっていきたいと思います。Drop down a sublayer node, サブレイヤーの一つを用意し、and on the file field for that sublayer file, let's go to our group of scenes here. で、そこで、もうすでに作ってあるファイルを読みに行きます。And we go to library, ライブラリーの layout, レイアウトの and see where it says full scene.usd. Let's click on that and bring that in. フルシーン USD をできて、So you see in your scene graph tree, you should have 3 groups that have some of the assets, has background, has that scene you've seen on videos, as well as some layout lights. これを持ってくると、シーンというところの下にバックグラウンドショットバックフロントがあって、それからライトとあります。Okay, so let's save this out. それで一回読んだら一度保存し、キープを保存しておきます。And then after that sublayer node, let's put down another sublayer node. And this is going to be our effects layer. So let's just call it effects. In the file browser, find there should be an effects directory under library. And you can bring in RBD Sim. サブレイヤーノードをもう一個追加して、そこでファイルのところで一つ上へ上がって、FX RBD Sim USD を選択します。So you see if you select under shop back and then shelves. で、これでショップ、シーングラフの方行って、ショップバックのシェルフを見ると、and go to your scene graph layers panel. で、シーングラフレイヤーパネルを見ると、
And on the middle layer, you can click Mute in Viewer, and that should hide the RBD sound. If it's hard to see when you want to see what layer you're working on, because these get cut off, expand the name out and you'll see which layer. So we want to hide or mute the effects layer in the viewer. So if you click on Mute in Viewer, then it hides that RBD sound. You might have to scroll to a later frame to see it working. So this is just to demonstrate the layered structure of USD. で、これで今 USD のレイヤー構造というのが確認できます。So imagine you were a lighting artist and you were given a scene that you have the basic layout and then you have an effects layer and now you want to start lighting. で、これでですね、ライティングなどを見ていくことができます。Now there's already some lights in the scene. I don't want to use those, so I'm going to put down a prune node. ここにライトがすでにあるんですけど、これ使わずにやりたいことで、プルーノードを一つ用意して、Now we can just choose those lights, drag them to the primitive pattern. で、ライトをですね、そこに。Okay, so now let's start adding some lights to our scene. で、じゃあこれでライトを自分で追加していきたいと思います。So hit tab and type light and drop down point light. タブキーをして、And so now you can start placing some lights in your scene. So just do this a couple times. You can add as many lights as you want. で、ライトを複数用意してみます。So maybe on your second light, and then click on the shaping tab and select spotlight. で、シェイピングというタブの中にスポットライトをオンにします。Now for this, I want to turn off the background for now. I might even turn off the shop back so I only have the table in my viewport. シーングラフのところでですね、シーンのバックグラウンドにあるものを。So does everybody see the light handles like you do here? 今、ビューポートにライトのハンドルがあるのがわかりますでしょうか。So if you don't, hit escape in your viewport. Make sure your light is selected in the network view and hit enter. で、ちゃんとダンスにはですね、ビューポート上にカーソルがある状態で、エスケープをして、で、ネットワークビューでそのライト2の方を選択して、で、もう一回ビューポートに戻って、エンターを押すという形になります。So now hit Shift D while in the viewport. Shift D を押すと、and click on, say, the table object. テーブルをクリックして、And try clicking on some of the other objects in the scene. スポットライトがその選択肢に当たるようになっています。Now you can hit Control Shift and drag, and that'll increase the intensity of that light. で、コントロールシフトキーをしながらマウスをドラッグするとライトの明るさが変わります。So now if you hit Shift D again, you come out of that diffuse mode and back into a regular mode. So why don't we try placing some other lights? You can just keep dropping down lights until you get something that you like. ちょっとライトをですね、いくつか置いて自分で好きな形にしてみましょう。Keep placing some lights in your scene until you have something that you're kind of happy with. Again, you can keep the background off for now. で、今バックグラウンドをオフにしてですね、ライトをですね、ちょっといろいろと配置してみてください。Okay, so now maybe you've placed a few lights. Let's drop down a light linker node. では、この後にライトリンカーノードというのを配置します。And so here we can let's drag over, say, the spotlight or one of your lights over to the middle. で、今、スポットライト、もしくは、いくつかあるうちのライト1個を置いてきまして、真ん中に置きまして、And then drag the table over to the light as a roll. テーブルをですね、その上に置くと。So you see there now that spotlight is only lighting that table. I can drag some other objects over if I want to. で、そうするとテーブルだけがライトで照らされて、そこにですね、他のものを置けば、このライトでそれだけが照らされるということがわかります。And then now I want to make some adjustments to the colors of my lights. では、例えばこのライトに色を変えたいとか。So I'm going to drop down a light mixer node. で、その場合はライトミキサーノードというのを。And so I'm going to drag all three of my lights over into my slider panel. で、3つ、今ライト3つある場合は3つ選択して、右側に持ってくると。And I can start dialing in the intensities, maybe changing the colors a bit. で、ここで色の強さ、ライトの強さですとか、ティントですとか、
You can just play around with the controls a minute to get an idea of what everything does. で、これでいろいろと調整が可能ですね。If I don't like the effect of my light linking, I can go back and just uncheck it. I can leave the rule there and just uncheck it so it's not affecting anything. で、ライトリンクした結果が気に入らない場合はですね、ライトリンカーのノードに行ってですね、一番上にあるところのトグルをオフにすれば、つけたルールが無効になりますね。そのライトルールを必ずしも消さなきゃいけないというわけではないです。And then let me also drop down a camera. で、合わせてカメラを一つ追加して、So let's look through camera 1. で、今見たカメラから、And if you want, let's select the table, テーブル、lock the viewport, リポートをロックして、and hit spacebar and G to frame up the camera. スペースバー G とすると、今選択してシーングラフで選択しているオブジェクトに対して、そのライトが動かされる。On the side here, if you're tired of looking at your lights in your viewport, you can always turn off the light geometry for a moment. で、横のライトのアイコンというかでかいやつが見るの飽きてきたらですね、それ消していくこともできますし、Before we look at the render, let's save our scene. レンダリング始める前にちょっとシーンをセーブしておきましょう。And let's select in the viewport, Karma. カーマに寄せます。Take our 3 lights or however many lights you created right before your light linker. 今、ライトリンカー来るまでの、作っただけのライト全部選択しまして、Let's Alt and drag those over to make コピーを copies. して、コピーを作ります。And after those lights, let's display from there. Let's drop another light mixer. で、その後ろに、後にライトミキサーをもう一回作りまして、And let's drag our lights over one more time into the slider panel for the light mixer. で、ライトミキサーにですね、またそれらをドラッグして、And make some other adjustments, make it look a little bit different. で、今度違う色を右にですね、変えていきます。And then in your light mixer panel, you can select a couple of your lights, as many as you want, and click on the little plus sign where there's a folder, and create a collection. You can call it set lights. で、今、ライトのリストの右上にあるところのフォルダみたいなのをクリックしてですね、コレクションというのを作成しました。で、名前付ければそれがライトのコレクションになります。So now, after your light mixer, let's drop down another camera. で、その後にもう一回、カメラを一つ置いて、Or if you want, you can alt-click and drag over the first one and just reframe it. で、もしくはですね、アルトドラッグで最初のやつとコピって、それをまたちょっと位置を変えてみたりすることも可能です。And now let's see what that camera 2 looks like. これでカメラ2でどうなってるかを見てみて。And so now, while I'm in my Karma viewport, I can click on Shift F. カーマのビューポートで Shift S を押す、F を押すと、And shift click on an object in your scene to make that the focal point for depth of field rendering. で、そこで何かオブジェクトをクリックする焦点が合うようになります。And if you click and drag along the geometry, depending upon how you're framing it, the plane should move for you. で、カメラの設定次第でもありますけども、それでカメラが動かしていけば、クリックしていけば、それが Shift F will do that. シフト F で、シフトキーと F キーですね。Okay, so once you have sort of your second shot laid out, set up the way you want, let's drop down a switch node. で、2つですね、ショットができたらですね、スイッチノードを置いて、2つ、今あるような形でつなぎ直します。Come out of Karma, so you can just go back to OpenGL, it'll be a little bit faster for you. で、OpenGL に戻れば少し早く操作ができます。Now we want to go up to our edit menu at the very top. で、エディットメニューに行って、And go down to context options. コンテクストオプションというのを開きます。And so click the plus sign, で、プラスサインをクリックし、 click int menu. イントメニューというのを選びます。And then in the label side, we can say shot _1. Oh, call this shot. And click on edit, エディットボタンを今、右の方で押して、shot. And then here we can say shot 1 and shot 2. 今やってるように
選択肢にショート1、ショート2とそれぞれの値が0と1のあるようにしました。Select input will set to that variable. で、今のスイッチノードのセレクトインプットのところにこの変数を使うことができます。Which is at shot. So you see, as you change the value in the context option, it changes that switch for you. まあそうすると今やっているようにショットを切り替える。それに合わせてライティングが変わる。So the last thing we're going to do here is we'll just quickly set up some Karma render properties. 最後になりますけど、ここに Karma のちょっとレンダリングのプロパティというのを設定していきたいと思います。So if you hit tab and type KAR, タブキーをして KAR と打ち始めれば、you'll see a Karma render properties node. Karma のレンダープロパティノードというのが出てきまして、Drop that down after your switch SOP. スイッチソットの後につけて、Select camera. カメラ選択し、デノイザーとか GPU とかサポートしている設定が入っていれば使えます。Drop down Karma node. で、その後に Karma ノードをつけて、Feed in those render properties. で、それをレンダープロパティからつないで、And where it says output picture, アウトプットピクチャーって書いてあるところ、you just copy and paste what's in the same output picture as the render properties. レンダープロパティのところに書いてあるのと同じものですね。IP の代わりにペーストする。Now, the reason that I had you do that is because if you were to try and render this with PDG, you need to have that output picture in both places. で、これもし PDG でですね、レンダリングするときは、このアウトプットピクチャーの設定が両方にある必要があります。